Makusana zikuoneka kuti nozativuta kumbali ya chimwendo panda inde zikupitira kuti vutabe chifukwa nde lero liso latha opanda china chilichonse kuchoka ku khoti kuti mwina mwake mkuluja mwina alandira belo yake kapena mwina alandira chigamulo chabe ayi ndithu zizi mesano nchifukwa chake noti kufuna lerowe mu newspaper ya Times kutheka mwayiwerenga amene munakwanitsa kuigula komano ayi yokha ndese tinakayilola zone kuti ngonyamuka ife osapeze kuti tayika ndako. Okay, ku Daily Times itu cover page yawo inali yoterera akuti lawyers sweat for chimwendo akuti maloya achimwendo akutuka thukuta osati masewera kutuka thukuta kuti zavutatu chifukwa cha chimwendo banda ndekuti kubwera apo akuti ruling yet to be received chigamulozo ndi zoti chinakalikiridwabe kuti mwina make chilandiridwa ndithu choka kwa jaji courts site committal other procedures akukhoti ndakukamba zonena kuti pali zina ndi zina zomwe akuwerengera ndithu kuti ndakuti chigamulo chikhale chikutulutsidwa anakaonekabe iyi ndeti nakupatsani dzulo nkhani imene ayi mmenemo ndi mmene zikuyendera nde monga metanenera kale ndi zoti timaso athu anayi ndithu kuyang'ana ku khoti la Lilongwe High Court lero paja tumakhala kupatsani ma update ndatakhala kuyang'ana kumene kukutuluka zotani kodi kapena lero liatulutsapo china chake ayi ndithu 00 amwene njenje opandapo china chake dzulo nde kunagwedezeka makamaka anthu akuongeresi motsogozedwa ndi loya amene Jefferson Kadzipatike akuti ayi akusungidwa mosatsata malamulo akwena atulutsidwa ameneyo chani zambirimbiri ndi zomwe zapezeka zotino zarumphuka lero limwe newspaper kunotino watuluka thukuta Jefferson Kadzipatike dzulo atuluka thukuta ndipo panopa akutulukabe thukuta fainde yafikano paja pongoyimitsa mutu kodi mukuti ziyenda motani atulukako ameneyi kapena zingokhala indefinite fande date nde silinaperekedwe endi zikuoneka zotino magaya ku khoti zotapereka date alibe nazo ntchito azangopezeka zoti achitulutsa chigamulozo ayi mmenemo ndi mmene zikuchitikira ndekuti on the other side achimwendo banda ndi zoti alidi kumaula kumeneko ndikomwe akumaswera kumeneko kukumachira kumeneko basi kuswera komweko akatero ndekuti basi to kugonanso komweko tsiku lina masiku napita ndithu ayi zikuchitikatu moteromo and the sad part ndiyonena kuti anthu akayankhula ngati pamene anayankhulira dzulo lero lakumadza khala chete kusozi zonena kuti munthu uja pang'ono ndi pang'ono wayambano tsopano kuyiwalika mwayiona ndi ukakhala kuti niwe wayamba kuyiwalika basi lumangokhala kumene kudzati nangasinde kuti palibenso kukankhira zinthu zija nobody to push for you lero likunali anthu osakambaso za chimwendo banda zoti sokaya chani anthu kuyiwala anthu akupanga ma business yawo ndithu aliyense kuyang'ana za moyo wake tipanga motani kuti tipeze chakudya tipanga motani kuti tipange survive azawo ndaonatu amene amakumbukira anakhala nde kuti akubanja kwa akazi wawo ana awo koma ayi ndithu munthu uja ali ku Maula prison. It's happening, zikuchitika ndithudi. Now kwa amene munapanga observe Malawi Trends komanso Justin Tegi timakhatu kumakupatsani nkhani za mu newspaper mamawa osati madzulo. This time around bwanji tabweresa iye madzulo fusoro ndimenero ndofuna kuti magaya ku Times eti iyi ndanayipasa moto nde mamawa kudzata kupasani newspaper ya National Publication inonota I think let's emphasize zimene akamba aku Times anayipatsa moto kwambiri kayankuikokomezera akuti Jefferson Kadzipatike mwanjira ifa loya wake wa chimwendo banda na Jefferson Kadzipatike akutuka thukuta ndefane bange emphasize pamene pota ndi point imeneyo yofunika kwambiri zonadi Jefferson Kadzipatike akutuka thukuta. That's the truth. Munthu uyo akusowa mtendere osati masewera chifukwa chani wakhala kumatenga ziletso za achitchola banda kupezeka kuti basi kuletsa ndekuti zisatani asakayang'ane ku famu yawo kumatheka
akukhoti kumampanga favor kuzamenya nde kuti chani kaya kudzaletsa kuti anthu asakasetche ku nyumba yachakwera zinthu kumatheka. Koma this time around yokha nde wagwanayo ndithu kuyesera umundu umu kudzaphuphira mbali yawo osatheka kudzayesa kubweretsa argument awo osatheka kudzayesa kukakamiza kuti mwina make zinthu ziloyo mu court mwachangu osatheka kuyesa kudani kuliralira apa ndanabwera ndi tactic ino basi yoti nazangolira ano payani pa public so pano iyayi amene akumusunga mosatsata malamulo ataona zonena kuti no zikuoneka zikuvuta cholinga chonota apange gain public sympathy anthu amvere chisoni ino ndikumamusapota. Ayi ndithu imene iso sinagwire lero zizizizi akutuluka ndithu kuta mkulu ameneyo. Ayi pamene patu ndi pamene tingamanene zoti kodi mulandu udza mukuti paja si mulandu wa serious faru paja dzulo anthu amakamba choncho mulandu wa chimwendo bandawo alibe mulandu oti amuzengere ameneyo mwati si mulandu wa serious chifukwa tu ukanakhala si mulandu wa serious amene wakhala watuluka kalekale bwanji china virumbiko mumbadza china Jessica Wiratha anatuluka bwanji tsiku lomwe lija amangidwa ake nakukhala kaya majeni kukalwande kuti mu court the same time nkhani yawo sinachitenso kutenga even mpaka na 30 minutes inapezeka nkhani dzapasa mabelo atuluka bwanji ino iwo adzanapasidwa mabelo uyu nkupezeka kuti asungidwa nde mlandu umwe anoti siwa serious nchifukwa chani no ukutulutsa thukuta tsopano faro nkulu ndi akutuluka thukuta tapa. Ayi ndithu mlandu umenewo inu ndetiyenda tuli modzi tione mawa maso athu kumayang'ana kumeneko kuliko tino kapena mwina chituluka chigamulo mawa fande apatu nde zizi lero likunangoti zoti kapena kuli yeso anthu kungoyiwaliratu akuti kumaliopa mawa kumaliopa akuti